Nuɛri. Kulɛ kui̱r mi bey mi mac mi tëëdi ɛn ɛ ci kuäär kɛ Par Kuɔl ɛ pan gua̱a̱ fundraising mëë lɛrkɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Kɛ ɣöö nɛ ci Par Kuɔl kulɛ pay wä thi̱n ɛn täämɛ. Bɛ Par Jakob ba luɔ̱th ɛ kua̱r Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Bɛ Par Jakob ba riet mi latdɛ ba liŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö ɛn jɛ nɛ la bɛ̈ɛlɛ kɛ Par Kuɔl a ji̱n mi jiɛc ciëndu ci mi̱th. Ŋääth kɛ ɣöö nɛy ti bi bɛ la̱r ŋɔaat ti kɛ kɛ mi̱th ciëënikiɛn. Go̱o̱rkɛ luɔ̱w mi dee luɔ̱ɔ̱kɛ kɛ ɛ mi̱eth kɛnɛ rietdu ɛ kɛ jäl kɛɛl. A ci la di̱t ni ruacdu lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kui̱r ɛ pan kä rɔaadɛ. Nɛy ti ŋuan ca ŋäth ɛ dee la Par Kuɔl ɛn in dee kuäär kɛ kui̱r mɔnä. Cä bɛ dual ɛmɔ ni ŋa̱ raamɛ tɛn raakɛ. Kɛ ɣöö kui̱r ɛ kui̱r kɛ ji̱ pan. Cɛ pa̱a̱r rɛ kɛ kui̱r ɛ kui̱r kɛ Riek Machar yom ɛ duɔlɛ kɛ ji̱ Bentiu. Lakin kui̱r Riek Machar mëë li̱c kɛ kui̱r Riek Machar kɛ ɣöö Riek Machar luäk ni county namba 2. Kä ji̱ luäk ni kɛ 16 county diaal. Okay? Luäk ni kɛ 16 county diaal ci kuäär ɛ ciɛ county tɛkɛ 1000 dollar, 1000 dollar, 1000 dollar. Kɛ ɣöö kui̱r mɛ pan mëë kui̱r kɛ ji̱. Ji̱ wä jɛ muaŋ kɛn jɛ na gua̱thni cayni. Bakɛ na rak kä weekend muaŋ kɛ jɛ kɛ ciɛ raan kɛ ɣöö ɛ kui̱r mɛ powerful. Kui̱r nan kä riɛm ɛ ɣɔ̱n. Ka̱n täämɛ ni bä bɛ jak kä ɣöö ca bi duɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱r na la duɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Kɛ ɣöö kui̱r ɛ pan mëë kui̱r kɛ ji̱ kä rɔaadɛ. Mëë luɔ̱k kɛ 16 county. A ciɛ county tɛkɛ 1000, 1000, 1000, 1000. Mëë ci lɛr ji̱n lä kɛ thok. Ca nyɔk kɛ thiec bä kä kuäär yio̱w tɔ ba kɛ jiɛn nɛy ci na jiɔ biak kɛ jiɛn täämɛ nä. Okay? Ala ɣöö cɛ nyin ku diaal ti kɔn a lɛri kɛn diaal cɛ kɛ jak kɔn ɛ bi la ram tɔ̱ŋ ba liŋ täämɛ. Kɛ ɣöö kui̱r mɛ pan kä rɔaadɛ. Ci di nɛ jɔak ca go̱o̱r leny. Ci wut rɛl da̱w duɔ̱ɔ̱p bi ciöl leny. Ci wut rɛl ko̱o̱r rɛl leny. Ci wuni diaal cikɛ leny wuni dee pan tëë diaal tëë nyuɔ̱ɔ̱r kɛl. Na ŋa wi̱c mɛ kuay na ŋa̱ni kɛ ɣöö gaari cikɛ kueer kɛ ɣöö ɣeec. Aŋän Gawar ɣeec, aŋän Lɔa ɣeec, aŋän Bentiu ɣeec, aŋän ŋu. Kä ji̱n mëë ci ben ci wut dee kɛn county ni Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan diaal. Ŋän mɛ ta̱a̱ aŋän diet kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac ba kä Pangak lakin cä ŋuɔ̱t aŋän Pangak mɛ cuɔ̱ŋ ɛn täämɛ aŋän diet kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn jɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cä yɛ luäk. Ciɛ county mɔ tɛkɛ 1000, tɛkɛ 1000, tɛkɛ 1000. Cɛ tɛ̈t bäl kä yio̱w. Ɛmɛ ci na döö piny ɛnɛ jiök kua̱r diaal mɔŋkɛ. Ma ɛn ɛ ca lɛl ɛ Par Kuɔl ciɛ nɛn ɛ ka̱c nɛn. Kuɔr kä cɛ yuɔr la kɛn county diaal cɛ kɛ luäk. Muɔŋ nanɔ gua̱thni ca yi̱ muɔŋ ni ca bamni muɔŋ ni ŋa raw wänɛ mɛn ni ca lat tëë dhɛ cuɛt. Okay. Stephen Par Kuɔl mëë ci lɛr pan. Ɛ kui̱r mɔ powerful. Ɛ kui̱r mɔ dee iliasin. Kɔn ɛ kui̱r kɔn ɛ ci rɛy bin, ci rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ buɔr kɛ nyɔc. Okay? Kui̱r mɛ pan kä rɔadɛ cɛ pa̱rä kɛ kui̱r Tut Kiaw. Mɛ lo̱wɛ kɛ ŋa̱a̱r kur kä South Sudan. Okay? Ci Par Kuɔl leny bɛ kɛ ci dee ci Tut Kiaw ci leny bɛ kɛ 6000. Kɛ ji̱n ci kueer kɛ 16. Kä Par Kuɔl, kä wut al dee Tut Kiaw cɛ kueer kɛ 10. Ci leny bɛ. Stephen Par Kuɔl. Okay? Wurɛ mi̱eth ɛ wa̱a̱dɛ mɛ. Mä ci kɔn la̱a̱c ni nhiam. Ci kɔn la̱a̱c ni ɣöö nɛɛku ba i̱ ŋa̱c di kɛn. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛ mi ŋa̱ckɛ kuäärä nɛɛkɛ ɛ mi̱eth. Okay? Mi ŋa̱ckɛ kuäärä nɛɛkɛ kɛ ɣöö la cuŋ kuäär kɛ nɛɛkɛ. Ɛ nyɔc ɛmɛ ci na luäk kɛ jam ɛn täämɛ. Ci kuäär kɛ kɛn yio̱w ti, ci kuäär ci ka̱m ŋɛni ti. Wa kɔ cam ɛ board bi ta̱a̱ Nuer Youth Union. A bä yio̱w ti kɔn ti cam kɛ board bi ta̱a̱ Nuer Youth Union. Ci Par Kuɔl cɛ kuäär thi̱n kɛ yio̱w. Ha? Ba imɛ rɛy nɛni ti kɔn ti ci kuäär. Ba imɛ rɛy nɛni ti kɔn ti ci kuäär. Ka̱n täämɛ ni bä ɛ ɣöö ci la mi ɛ lä interim chairman. Tha̱a̱ŋ nath ca ŋa̱c kɛ niɛn thiaŋ. Kɛ ɣöö mɔŋä muɔŋ na kä Jubɛ, mɔŋä muɔŋ na kä Jubɛ. Kar Par Kuɔl cɛ kuäär, Par Kuɔl cɛ kuäär, Par Kuɔl cɛ kuäär. Anyone, any raan cɛ i̱ ŋa̱c. A ciɛ raan cɛ i̱ ŋa̱c Stephen. Okay? A ciɛ raan cɛ i̱ ŋa̱c. Ɛŋänɛ mä kueth kɛ ji̱ nɛɛku, mä kueth mi lo̱kɛ ji̱ na, lo̱kɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri, lo̱kɛ ji̱ ŋu, Nuɔ̱ɔ̱ri ca dee mɛ lo̱kɛn. Ji̱ Pangak ca dee mɛ lo̱kɛn. Lakin mä thilɛ mɛ kämi kɛ. Thilɛ mɛ jiäk kɛ kuäärä du. Kä cɔɔrɔ kuäär. Thilɛ mɛ bi mat kɛ ji̱. Kuan ni ɛmɔ bi jiö bia da̱a̱k kɛɛl ɛn na. Ɛn ɛmɔ bi jiö bia da̱a̱k kɛɛl ɛn na. Okay? Ɛmɔ thil duɔ̱ɔ̱r ba ŋa̱c ni thilɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋuäni mëë ci nyuɔ̱th pan. Bi nyuɔ̱th run, bi nyuɔ̱th muɔlä. Bɛ dueerku diaal te kɔn te la dui̱r ni mëë kɛn diaal bikɛ la balac. Kɛn ɛ ci lɛri. A la̱r ji̱n ɛ gɔaa kɛn ɛmɛ ci lɛri. Kɛ ɣöö luɔ̱k ina cɔl inɛ yɛl Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Luɔ̱ki kɛ ɣöö ciɛ ŋän wur Pangak. Ciɛ ŋän wur Ayod. Ɛ ŋän wur Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan diaal. Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan cɛ ku luɔ̱k kɛ yio̱w tɔ̱ŋ ba ɛ ro̱ŋ kɛ niɛn diaal. A ciɛ dee tääk ka 1000, tääk ka 1000, tääk ka 1000. Ɛ nyɛn ba bɛ la rin ɛ walɛ mɛ kɛ ɣöö jiö Par Kuɔl kur mɛ ci kuäär kɛ ji̱. Ca inɔ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö nɛn palä dan mɛ ya pat kɛ tet a Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ca kɔn pɛr rap rap rap, no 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 no, cuɔth nɛ kɛ, cuɔth nɛ kɛ. Ca ter cuth, ca ter cuth, ca ter cuth. Ca bi dɔ wanɛ. One, two, three. Rap, rap, rap. Stephen, rap, rap, rap. Farkul, rap, rap, rap. Interim chairman, rap, rap. Stephen Farkul. Ɛn jɛ ruac lar ji̱ wal kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci lo̱ckiɛn cikɛ tɛɛth. Lakin ŋän luɔc jɔ̱ŋ wudɛ kɛr ni tɛɛth. Kɛ kɔn can gak kɔn ji̱.